ni bertar jik thapini prime time news thamang phinili imoni teron pi aprang si bertang ton pen chapajur midam de aprang bertang kong pi arjik tha Amreng constituency ke palos kep angkang rong pli non puan ta ke mesana towar avelang CPIML HPC atum perang ke amai kang nipon Lakak Krenar Gap Lumbajong Ahawar Sikari Polling Station angkang arat Thorpak Pensong Trok Lamdan kacetok kaputhak ning kang samse kacepaklang Singhasan constituency khon bamon Ahawar along Kukia Khaidon Chingrumpet Peninia Parman football match ke patu kacepate ke padopon Bertang kong PRJ jada phet puthot bertang tempen chapajur midam snang Lakhasir kep Amreng constituency angkang along ke do Karbis kep Omplong Artu langso lapen tumeng langso rong plia rong ke dam ke banga towar non puan ta ke mesena dolong avelang Non Kerala atoy dokok ajok ke dam tang sungpik binong lang lapen animang motor gari kachileng ta sungpik binong loposi havar aratum nang chethandun lapen kereng jiawar sai kachok klem paper piha long sita major kiling ai ti an ke pale jia phan sungpik thangjang loposi halada ke do aratum pherang keng no nang pachini dun lasinon ke do bomra charia song atum Karbiang Long Autonomous Council CM Tunaram rong hang aphan haladak aratum prapchin pen ke dam ke bang ke mesen ke long japan dolong nang selam piasonte mesen je pusi havar aratum pen choning repon Dongkamukam pen bertapang dakon Robinson Rongpi News 24 Karbiang Long Dipua long CPIML HPC amethanga sahema long pherangke amai ingnipon kedam tang ni phai player ni resim kang tang kya rasong KLNLF KPLT Kesfire KPLT M KPLTR PDCK UPLA lapet Government of India Government of Assam ang bong monsama lamdon kachetoke Karbiang Long lapen di mahasawa phan monsama pharman bonta ajak ding kloi pen kachesong hemprek One texted lopu CPIML pen jongpon la pen bangsai court along clause 2.3 along ketok alam tamening ang samsi chepaklang pon anparta BJP ke chariatum LK Adwani Rajnath Singh Himanta Biswa Sarma Sarbananda Sonowal alalitum alam jakar biang long aphan hemprek amen pen nang chong thuded loputa Ruby Kumar Phangcho pen jongpon Ipu pen berta pangdakpon Jenthoing T News 24 Karbiang Long Tim Karbiang Long akling sarpo mate Karbiang Long Autonomous Council CM Tuliram Ronghang ke Japon Karbiang Long resim kang tang kia rasong song trok KLNLF KPLTM KPLTW KPLTR UPLA PDCK India Government lapen Assam Government ang bok tripartite tok dosi chiti ni phai player ni New Delhi along PSA court mate monsamalam don chetok ponlo lapen lapang solam don kachetok along clause 2.3 ang deng along ketok aputa Karbia khai lapen inglong aswaphan kapheremi meang ang dokok ajok rat thurpak sodak penchesong nang koklo lapen Karbiang Long ke RNC Tripura son nang kimande jangreng thepik khangjang an lopusi lumbajong langso hawar ke ong dung cherok tok aratum thurpak si clause 2.3 aputa kachedon don thek theang thek aning kipung airset pungset pensi ang thek chepaklang nang koklo puta nang pachini pontu lasi prapchin pen clause 2.3 along ketok sit cap open for all community alam the paprai serak nang pojong si paprai prodet pulote Karbiang Long arat thurpak si katisonga mede ing thurponang kokpo puta Karbiang Long Autonomous Council aphan kether padopon Manjapen bertapang dakpon Sanjitiso News 24 Karbiang Long Inglong Pomate Singhason MSC constituency angkang khon bamona Inglong Ahawar along kedo kukia khai kedo Chingrumpet Peninia Parman kecheng siang deng Mongjang ke patu aklam along football match ke patu kachepate padopon Lapangso football kachepate asayang deng along kachopapon manpeng aloi sarpo all party hills leader conference nge PHLC Singhason amai pudiori terang aphan kukia pe pakpen archopon lapen diori terang arideng pen lama pangjar ponsi football ke patu pangcheng pon lapangso amai along Singhason PHLC youth wing kongchon bang Elvin Kiap Rensing terang Popen Killing Singhason PHLC Women Wing Assistant Organizing Secretary Momita Singnarpia tumche tongdon si mai RDP dun
Manjapen berta pang dakpon Sonjiti So News 24 Karbi Anglong. Pinye berta lapan si kang toning lo tumi thakmi kardom.